Abu Ammaror kobor óibo. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúla foribó, biiznillah. Arkanor zomin yíanor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Aññí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorí de, aññí fura Ruáingga koum óiti fura zedún niki añáráre support goré, añáráre yá support nogoré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumoré wada di de, biiznillah, Abu Ammar Jununi inti hono hálotot mara zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yían añár wada onorá loiyóre. Fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Mokeddar Bormai miliyóre hár thaime thaime hondilla goríyóre zulum ar genocide goríyóre aiyér, onorá yían beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942or mazé Mokedde Bormai miliyóre añárar sáñte hondilla zulum ar tocoddud goijjé. Yar baade aite aite 2012r mazé añára mozlum Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulum óiye de, yían onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulumor hélaf awaz tulí nofarí, añára zulumor hélaf nizor holla tulí nofarí. Endilla aite aite zibá niki 25 Ogos asé, ibár mazé Mokedde Bormai miliyóre hondilla goríyóre zulum ar kotole am goijjé Ruáingga koumoré, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Ogosor din ibáre añára fura Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añárattú ibáre zulumor din buli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e fura Ruáingga koumoré zulum goríyóre Mokedde Bormaiye duniyattú fura felibálla, duniyattú nistó nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Mokedde Bormaiye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnore kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudoré baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárattú hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai nodiya foribó, añárattú ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárar uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, fura Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añárattú hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára fura Ruáingga koumottú zibá 25 Ogosor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé nofora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din ibáre yad raká foribó, nofora foribó. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dibálla buli sair. E Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyóre zaga asé, fara asé, yíanor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre, tarár háñddire thal mariyóre raikké de yían fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añárattú hono hálotor mazé nofora foribó, hattá ke Ruáinggar bacca baccattú dua din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumoré endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogosor mazé, 2024or 5 Ogosor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbálla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáñte, hondilla wahaciyana goríyóre, e cót cót Ruáingga koumoré mariyóre doriyar mazé baadi félaiye. Bangladecor muúmen pablik ókkole e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyóre dofon goráiye de, onorá beggúne deikkó, fura duniyaye deikké, fura duniyaye zane. Etálla mor Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bage terrorist er zulum ínoré, din ínoré, añáráttu hono hálotor mazé no fara foribó. Ruáinggar bacca baccáttu dó din ínoré, zulum ínoré monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínoré Mog edde Bormai miliyóre foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiyé, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumoré zulumottu najat dibálla buliyóre cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotoré kobul gorók. Allah taala cuhada ókkoloré ar mozlum ókkoloré Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorók. Ar fura Ruáingga koumottúno cuhada báiyain ínoré hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérottí añí fura Ruáingga koumoré fitino Mog bagi terrorist er zulumottu basibálla, Ruáingga mozlum koumoré zulumottu najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla buliyóre self defense goríyoré añí fura Ruáingga koumoré fitino dawot dir. Hás goríyoré Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, añí onorá beggúnoré dawot didde, añárar torfottí onorálla buliyóre hámica dorwaza kúla. Onorá Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyoré, añára mili zuliyóre, e zalem Mog bagi terrorist eliyóre añára self defense goríyoré, añára de asé niz itarar zulumottu basibálla buliyóre, añára beggúne miliyóre ham gorí zaibálla buliyóre, añí onoráre fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onoráre añáráre beggúnoré ettefak edde ettehad óiyoré nizor azadi hásil goríbálla buliyóre Allah taala beggúnoré toufik douk. Añí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnoré sóiyi salamote raikké. Allah taala añáráre moidanor hédmot gorábar onorár fuáñre. Acá gorídde ki onorá zedún ahbab Arkan nombor 1-or muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onoráre yó sóiyi salamote raikké. Allah taala onoráre yó mumikká sóiyi salamote rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbálla Allah taala onoráre aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onorá zano, onorá óilde añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onorá adoijja báiyain, dhakor báiyain. Te alhamdulillah, añára yó onorár muhábbot ín, onorár muhábbot endilla gaar mazé góli giyé goi de, kiyamot bór añára onorár de asé ei muhábbot ín foórai no fariyum. Aziya onorár muhábbotor mazé óiyoré, aziya mozlum koumor muhábbotor mazé foriyóre, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gorá, kurbani diya. Hattá ke onorá zano, eçé aái baade manúic cóhid ói giyé goi, yar baade ítarar bou bain de asé kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobú ham yiánore dóri táikki de ki Allah, onorár muhábbotor mazé. Incáallah, Allah taala de asé onoráre, ó Allah, ki hoitám, onorá Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, tarálla ze sóab, onorá górot tákiyóre, femilir mazé tákiyóre, duré tákiyóre, onorá zibá niki hédmot gorár, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, janoré hátor mazé loiyóre, cáhadotor zera háibolla, cáhadotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, ínor hóbirgiri goijjé, ítararé saman muhaiya gorí diyé, ze honó cókole, ítarallá yó jihador borabor sóab. Onorá Allah taala de asé, yíanor mazé onorá raikké de noné, Allah taala onoráre mouka diyé. Incáallah, onorá mumikká yó mehénnotoré barái loi zaiyóre, mehénnotoré age loi zaiyóre, ar de asé bicí mehénnot goríba buli acá gorír. Allah taala onorár juhúdore kobul gorouk. Allah taala onoráre mehénnot gorí dinor bodolar mazé Uhudor faáror borabor ajor douk. Allah taala onorár loi razi ók. Tóile hás gorí zibá montú niki purogaram aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir purogaram. Acá gorí de ki onorá zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoói faro né? Onorár kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Zinolla bóliyore moille bela hísab kitab jonnot. Zine aziya bou fuain górbari félaiyore, aziya Allar dinolla bóliyore, Ruáingga koumor hókolla bóliyore jan di féler. Héndilla maincé háibo de ín Allar meheman ókkol. Etolla acá gorí de ki onorá, alhamdulillah, age yó to onorá bicí bicí diyó, ín añára de asé, añárar dilor mazé ín yad asé. Onorá ze kurbani dór, ze mehénnot ín gorór, ín añárar sógor montú no né, añára beggín dekír. Incállah dekír de ki, acá gorír de ki, e bosór onorá mumikká, goto bosórottú onorá e bosór mehénnot goríyore, aró mumikká mehénnotore barái loi zaiyore, onorá kurbanir mazé hissá loiba bóli acá gorír. Allah taala onoráre jazaye háir dibo. Allah taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé borkot dibo. Incállah onorá Allar dinore no búliba, onorá mujahid báindore no búliba. Onorá mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onorá mozbut tákibo. Incállah Allah taala añára beggúnore kiyamotor maçor mazé añáráre ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incállah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onorá e bosóro, goto bosórottú onorá mumikká bariyore zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba bóli. Allah taala onorár juhúdore kobul gorouk. Allah taala de asé onorár mehénnotore zoriya banaiyore Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandare bulond gorí douk. Incállah Allah taala onorá de asé onorár cúkuriya ar añára no faraiyum, onorá yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya ar no faraiba bóli acá gorír. Eddúlla hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.